Kabla mimi kushelezi za wanashiyao, na wana ndio kaya, tsanganya pvanu, ye makswada mshindzi, ili wanu waeleweno, ushiriana ze marahaba, ukaya pvanu si wanadamu, ya ubada si wanadamu, Mungu ahipvendza, riamini Mungu. Na izo Mungu ndiye yahamba, ya ukaya, wandru wado shukuriana, na ushiriana marahaba. Yapvo watukufu mridungao, harumwa ze ndziya za réseaux, nono wadjoka uridunga baada pvanu, ritsanganya pvanu, ho ujimlifu waho shababi wekao rika ritsanganya pvanu, baada mezi miraru, ya hudja ritsahe ntsida za mvuyu, za fikira, za mali, ili rende ratsahe unono. Yapvo idjoka ya poto, kawa ze ndrongoo izo zirendesheha, karidjashinda wadjau ratsanganya pvala pvahanu pvapvo, rawashiya ze marahaba, haina mndru itsoka yontsi, yasaidiya fikira, yasaidiya mvuyu, yasaidiya mali. Sha bo ngwahipvendza, ngaridjo ushukuriya wadjau risitsindiye, wao ndo ridjo usana riwavumbuwe, ukaya hena mndru yadja kinafsiya, uwo hadja na sadaka. Yo ketsi wajibu. Sha hena wandru wakaudja kishama, ya bo ngwahipvendza, ngiyo farudhi, au ngiyo wajibu, ya ushukuriya emazama yao. Karitsi wa bilan, ukaya swadaka kaido fanywa bilan, sha ngasi wa shukura, ya ushukuriya, hena mndru wekao ndo arisaidiya handani. Ngaridjo ushukuriya wananyasi, wanashe wahatru, wadzadze wahatru, wahe eshama sha wana Turusi, wekao ngwao harumwa entsi ya ula Farantsani, watrendelwa ni mwananyasi Marama Halidi, ka amweshelea ndo, ude raisi wengezwe shama isho, yapvo ngaridjo mshukuriya. Rishukuriye wadjau e Association Bonheur, iliyo harumwa entsi ya ula Farantsani. Rishukuriye wadjau le djamvi la mze wahatru, Ali Muhamadi uliyo Papa Nefi. Rishukuriye wadjau wana wa Mbeni waliyo harumwa entsi ya Mayotte, watrendelwa ne mwananyasi Isihaka Karani. Rishukuriye wadjau ye kirimu yahe mwananyasi Yusuf Rashad. Rishukuriye wadjau e l'hôpital ya Mbeni. Wadjau ye marandazi yaho omraya wa Bwedjuyu. Nani wananyasi waliyo harumwa entsi ya Mayotte, hakadwa pvili, watrendelwa ne mwananyasi Saida Hamada. Rishukuriye wadjau wananyasi waliyo harumwa entsi ya Ulaya, watrendelwa ne mwananyasi Hamuda, nani mwananyasi Najati Maulid. Rishukuriye bwabwa la shukura nkuu, aheze media za hunu mdjini Mbeni, wekao zizingara funvu pvanda mwana, wakauonesa, wakautangaza, wakaujuliza, ili ze ndrongoo zinu walo pvondze wazidjuwe. Rishukuriye wadjau wanazidjana waliyo harumwa yentsi ya Malezi, wanazidjana hunu mdjini Mbeni, waliyo harumwa yentsi ya Malezi, wekao watrendelwa ne mwananyasi Said Hamadi. Rishukuriye wadjau ye place ya Jeff, yaani ndepvo conteneur djuwa Jeff. Rishukuriye wadjau ye mwananyasi au ye société Said GSP, ili wandru washinde waelewe, ye société GSP yatrendelwa ne mwananyasi Said Abuli. Rishukuriye wadjau ye société Shirisi, yatrendelwa ne mwananyasi Abu wa Said Hamada. Rishukuriye wadjau ye Service Plus, yatrendelwa ne mwananyasi Swalih Maulida. Rishukuriye wadjau ye station Nasilia, wekao ye directrice nge harumwa entsi ya ula Farantsani, ama ye mndru uliyo pvanu, ili wandru waelewe ye station ya Nono. Rishukuriye wadjau ye société Tamani Tech, wekao itrendelwa ne mwananyasi Najidini. Rishukuriye ha mwiso, rikao upvendza rimhentso msizoni ukaya baada yapvo, marahaba ngaridjana na iwadjina, nande mwananyasi Zuki watru mdjomba hatru, Mze Abudu uliyo ministre des Finances wekao hadja na msaada utso mshashi. Ha ujimlisa, wao, rishukuriye ha mwiso kwezi tsena, na nde société Smart Halid ya DJ Peti, wekao randzi lo ntsihu randisa ze ndrongoo zinu, hatowa ye sono yahahe ili irumishi. Yapvo watukufu, mwaka uridungao, mridungao, ika ya farudhi ya ushukuriya ye makungumanyo yao ho ujimlifu wahao, hena wandru wekao wadja no msaada walingana nao ili ye mwananyasi yende yahundre unono. Ha utimizi, ngarizambao yokaya karitsi harumwa wakati wa bilan, ukaya swadaka kadofanyiliwa bilan, sha ikaya wajibu, ikaya farudhi ya ushukuriya emashama yao, Mashama wekao, wavura wahabili, waishia, na wo waishia, wadjusa ze ngao zahao, udjeri washukuru ukaya, zindjo raka uzenda rasi, ranyi, zidjane manufaa yahao, ukaya mwananyasi hawaswili, hawaswili mnono. Hata mpaka la yapvo ngamdjo para e mwana Makazwini, wandru wekao wakaya na logistique, na pvala pvaho wandru, ukaya eza hatru, ndo usoma ezidjo handziwa, no wakauzandziha, ndao. Yapvo ngamdjo para mwananyasi Kazwini, yadje atekeleze za fikra. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Nge za marahaba zitekelea, arju sana hata ritike wale. Haukaya, fikira meza ni para pvanu, udjani onese mihindru ikao ndo yatsanganyiwa, no mihindru ikao ndo wadukuru pvanu. Nano watsu djo udukuru. Le 18 juin, ikao ndo la homozi, la homo harumwa unu. Hari hamili Téléthon, harumwa ishi wandze kaondo lo pvanu, Mwenyezi Mungu hadjaaliya, wandru wadjibu haku hakuyu, mwando nafsia, reze société, re madjamvi, walo Banga, walo Ngazidja, rihonana na msaada wa 10 392 340. Mapesa ya shikomori, mapesa ya shibanga, rihonana na 21 206 euros. Yao nde mapesa ikao yajimlisiwa, yatsanganyiwa, yadje yarumishihe mwananyasi. Yapvo nge ze détails ngizo zindji, natsamba ngamtsaha nike bref. Mapesa yayo yarumishiha 9 746 250. Mapesa ya shikomori, mapesa ya euro yarumishiha 19 890 euros. Apvo ngamkamenye ukaya wandru wa ezi swarafa za mali, waelewa haku haku ye différence ilo yawo, différence ilo ukaya yarumishiha, yabakisha, ribakisha na 1317 euros. Donc, apvo nge izo nde ze habari na pora nzitekeleze pvanu. Na mfikiri hama izo ntsashi haku haku, haukaya eza muhimu, ndo ukaya e mwananyasi yariwaswili, ngaromba Mwenyezi Mungu ike hangu nono, e yude dine kuyu, sha si muraka mzisoma pvanu, inu za tsondziwa, pvanu redjeredje rizitekeleze, sha izilo muhimu, ndo kuomba Mwenyezi Mungu, ike izo radhumania riziparisa. Assalamu alaikum. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tsihimida Mwenyezi Mungu, tsishukuriya, wundji wa mbeni, jimla, neema, ameni, ni wandru wa mwanadamu wa Islamu. Waka Mwenyezi Mungu harumwa mdji wa mbeni, wandjusa, wanipe hau, harumwa entsi yahe. Hawenda na tsa dzihiro la ikosa. Mwenyezi Mungu handjaliya hanipa onono mbeni mwaka uza. Alhamdulillahi, opvanu nakantsi pvanu, ndjaka ushinda niwadjuwe, tsiwaitsi madiwaza. Mwenyezi Mungu hanaswilisha tsidji shahe mndru yangu pvanu, ingapvo ntsina ndrongoo zindji kazikuzokaya, alhamdulillahi Rabbil Alamina, shukran lillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haushukuriya Mwenyezi Mungu, no wana ameka ondo wa baba hahe, rowalo pvanu, rowalo manga, wa Ahmad Rufai, wa Sharifu, na Ali wa Hasani, kawe ndo wa baba hahe. Wananya wa mbaba hahe, Rashid wa Mdahoma Mbaye. No mahala yala tsena, waho wadjomba. Si ndo wa baba hahe raba. Apvo menga rishukuru Mwenyezi Mungu we mwana woyi. Yaraswili, sasi radja ramwona, si lona mo. Alhamdulillah, ya dungwa mwe hana mopvahe, sirabaki, yadja hari kafani, e hali iyo eka Mwenyezi Mungu apvendze. Apvo nge pvatsu, e ndrongo mkuyani kaba. Notso ndo shukuriya Mwenyezi Mungu, hena neema yarendeya. Hauka mwanadamu, ini saa yalala, yadjuwa itso shukuriya Mwenyezi Mungu. Omtsana, eka hazunguliya, kadjarengwa ni gari, kadjarengwa ni bahari, kadjauya mnazini, lazima ashukuriye Mwenyezi Mungu yaone masiku yalala. Izo ndizo Mwenyezi Mungu yariumba, hena hali, haina kiasi yatru piya, mndru ashukuriye Mwenyezi Mungu, eni za mhundra. Eka zu Mungu, e Mwenyezi Mungu ba wewe kudja ukaumbwa, sha kudja udjinika mna unyile, au mna shaya, au mna ushingwe nganzima, zinu Mungu ende atumika. Apvo nge hali rendao inu, ne hali rifanyile rongowao. E malaika ngaono zungoni, ngatsi ngo mwishilianeni mwambao, ini mrendao. Baina stahamili bo wana. Ba ngamonao, eziridjiriyao zontsi piya, zinu ngapvo tso udjuwa Mwenyezi Mungu, hali yariumba, no wanadamu piya, sha pvanu tsi ndasi baisi ndo pvanu, sha nde duniya piya. Yo nde maana hema pvaya ziyo, ne ze darasa, ne Kur'ani yalire, idjere ndese, ne hali Mungu yariumba. Apvo nge bo wana wa Mbeni, bo wana wahatru. Mdjoka baba mau, Mwenyezi Mungu amnikeni wana, pvanu mdje mndo wadjo mndo mwesheleani, mndo azini hanyu. Na mdjibaliyelo, bali kali ndo nanyi. Hauka eza handani, ngawe zikoka, nusu ba swala za ujana, nusu kantsi ganyi wa tabu wao. Ewe, uka, mdjinika mindru, ewe mdjinika mihono, ewe mdjinika matso. Kwesheleya humba bo mwanadamu, bo mwana. Ba, tsasi, wo, akamwade Mwenyezi Mungu anena mfanya izo zontsi piya. Eka na riyadi yawo yaka haitumu. Sha Mwenyezi Mungu yatsondi ya mrumani, ya mna mwamba nito. Nyi kapvatsi ya poro shindo fanya rali kume. Kapvatsi ya poro fanya rali djana. Sha zontsi ngari ziko ulayi mo ziraswi. E marindi yalao, si kapvatsi ya poro djo zalise rofi. Apvo nge na mweshele bo wana, zilendo heshe, oreshela Mwenyezi Mungu, wende yariumba, yarinika zi neema zinu, mndru apasha avion, ende ze Farantsa, ye handa ridjei hadja Mwenyezi Mungu amwaswilisha, hareramba hiri, ridja tsasi ngasina harimwa masterehi, sisi wona djana ni hanyu, hatru, rika uswali Mungu, na ndui, na tabu ya mbango ripvaye. One djanani, ndui na nanda, na nkunguni. Lelo Mwenyezi Mungu azitowa. Bahi karizishukuriya wenyi Mwenyezi Mungu yadjela nyi wana. Mwado shukura Mungu ye neema ni Mungu yarereya. Sha tsi nungu anifazi ngo ripvaye. Ridjo hati bala wazi, nendo msirini. No Mungu areza ngo zidjaze mpado. Ha? Kamdogo msiri na pvemba ngo ndjema. Wadoka baba. Apvo nge misa uluswa udjoka apvo mwana. Wande, ya dhuhuri idja. Utoshele msiri. Tuweta wazo swali, mbele Mwenyezi Mungu. Ila isha idja, swali. Ye magharibi idja, swali. Isha undronzi yani, swali. Ayo nde zala. Hauka kaba, sisi mdzima hafu. Udjoka hosiwa, bala tsi nde madjiana, bala ngoswali madhambi yaho. Kwende wana zwa bala, unyumbani, na wana djina, wadjadukana, we, wafuni kula. Eza malulo mwana wa Afrika. Sa wele kafula, lotera, rane lo kaulala. Assalamu alaikum. Mungu mdjo mnika taufiki. Mdjumishele Mungu ya mwambiani. Mwenyezi Mungu amnike ni neema ya utuliza ze roho zanyu, ba ngamwoneze ulo mdji. Mwenyezi Mungu amregezeni, ba leo mdji unu tsena, ha amani na salama. Ili mwananyanyu udjo unda neema, na mumshukuriye, mumwimiliye, sha mdru atsi mhusudi, au ampwashe. إلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا يا ربنا شر ما قضيت. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Nde namna iyo, wangalizi watukufu, mwakaridunga harumwa ze réseaux mbali na mbali. Commission makhsus ikao ndo yakahenda na hujimlisa zihazi pvada mwana ikao ndo zafanyishiha uhusu wo mdjo wahe mwananyasi Yusuf Rashad, ikao hawaswili wo usiku wa juzi harumwa ye ntsi ya Komori, ye makati yanu hawaswili harumwa ye shiwandza mbali na mbali. Msha wadzadze wakawesha marahaba hapvo yakaya Yusuf Rashad hene na waswili, na hunu wandru wakaudunga ye bila, bila ikao ipviri harumwa hawa ya amani na usalama, kapvatsi pvatabu itsoka yontsi. Nge hunu ngarimbushiriyawoni wakati ma ghairi na ghairi, ni wandru ikao mwastahamiliya mwakaridunga harumwa ze réseaux mbali na mbali. Shukran lakum.